Guys, kita akan bermalam di pondok kecil ni guys. Ha. Ha. Hai. Hai. Nama kakak kita wai dia balangkau bersamamu. Dia rumah bersamamu kita wai. Sama lawa kita gai dia berumah bersamamu. Mansau gai. Sampai dekat kebun guys, ada anjing. Anjing orang sesat. Kurus guys, kurus kurus. Tengok kita bagi makan dia. Ha. Kanui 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 kanui. Hai rumah yang pak biasa ni nya. Makan habis, makan habis, makan habis. Aktiviti pagi ni kita meracun guys. Ha. Eh, eh. Bedau. Meracun rumput. Eh, kepuanya pedanya biar ruti dalam langkau der ke. Bau simpan singa. Urang iya tak mak langkau. Jalai udah temu pancit dek tare. Jalai. Nak patut pemancit pebujangnya ngai nyadi. Entun yo ulih. Ngepap ngai? Ha? Malam-malam aku duduk. Oh. Buah macam Mana sawit sikit puas. Apu, nama nya bula unang kurung. Kurung kamu. Nah, betul ulih yo. Bawang beteluk ke? Teluk nya. Po ikan nya beteluk memagang. Au, ke ngaban ikan ke. Ka ngaban ikan ai sungai. Ke ngaban. Dua iko aja rezeki ulih pukat enggau ulih bubu bawang siko. Ikan nama siko nya bu yang siko. Ham pulai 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 pulai. Oh amai undang buat nya deh. Eh lalu eh. Gila dia tu. Gila gila. Kau ini ruhian. Halus melih sekali.